Ayde, i a ti, tambien te plazeria avlar en ladino? Vate al atadijo ke deshimos debasho del filmo i enrejistrate en muestros kursos de ladino para ispanoavlantes, ansi ke en muestros atelyes de Rashi i Solitreo. Al vermos ayi kon salud kumplida i todo bueno. Voilà. I muncho me plazieron estos highlights, estos mijores momentos de los arrekojimientos de Avladinos. La shaka de los burakos penso ke es epika. Vimos tambien a aktivistas del ladino, Kenwo, me parese ke estava tanyendo. Si. Benveniste kantando. I dunke, kol akavod kuando vinieron a Israel, djusto era el tiempo de Avladino, los inviti. Muy bueno, muy bueno. Espero ke kuando vo a ir yo tambien va a ser el tiempo de Avladino. Inshallah, inshallah. Inshallah. Ok, dunke, este era el primer filmo. Kualo mas tenemos? Esto era la aktividad de Avladino. Ke kontinua asta oy, durante 10 anyos. Aparte de los 2 anyos de la korona, ke en akeyos 2 anyos izimos Zooms, ke ya saves, izimos dos Zooms kada mes, uno en ladino i uno en ebreo. I esto tomo muncho lavoro. Ma izimos esto durante 2 anyos. Otra aktividad ke ize 4 anyos es aktividad kon kriaturas en las eskolas primeras. A mi opinion, estas aktividades son las mas importantes. Esto de akordo. Malorozamente, la Autoridad Nasional del Ladino no lo vido esto kon mizmo ojo i no kijo tomar parte en estas aktividades. I esto me parese ke es una pedrita grande, porke las eskolas de ainda keren ke me vaya. Ama a mi me salio la gana. Porke los muestros no kijieron. Para ver esto, ize un rekojimiento de aktividades kon kriaturas. Si puedes meter el filmo. Ijikos presiados, andavos a la eskola, aya ambezaresh i tomaresh sensia. Andavos a la eskola kon livro i pendola, aya ambezaresh i tomaresh sensia. Ijikos presiados, andavos a la eskola, aya ambezaresh i tomaresh sensia. Andavos a la eskola kon livro i pendola, aya ambezaresh i tomaresh sensia. Ke se kayo a la mar? Tuli se kayo a la mar? Kayikchi, balata, pishkadikos en la mar. Chup, chup, se kayo a la mar. Kayikchi, balata, pishkadikos en la mar. Ke se kayo a la mar? Tuli se kayo a la mar. עכשיו, ילדים, בואו נראה אם אנחנו יודעים לשיר את השיר הזה בלאדינו. אלך לי לשוקא, מבוא אל מרקדו. מבוא אל תרנגול, תרנגול קטן אחד אקנה לי, un gayiko a merkarme. Un gayiko a merkarme. כולם, אה? Un gayiko a merkarme. יפה, עכשיו ביחד. Me vo al merkado, un gayiko a merkarme. כולם, אה? Me vo al merkado, un gayiko a merkarme. A merkarme. Me vo al merkado. Me vo al merkado, un gayiko a merkarme. El gayo kuku, kuku, me va a kantar asta manyana. Me vo al merkado, un perriko a merkarme. El perro, rau, rau, el gayo, kuku, kuku, me va a kantar asta manyana. Me vo al merkado, un gatiko a merkarme. El gato, miau, el perro, el gayo, kuku, kuku, me va a kantar asta manyana. Me vo al merkado, un patiko a merkarme. El pato, gav, gav, el gato, miau, miau, el perro, rau, rau, el gayo, kuku, kuku, me va a kantar asta manyana. Me vo al merkado, un azniko a merkarme. El azno, el pato, gav, gav, el gato, miau, miau, el perro, el gayo, kuku, kuku, me va a kantar asta manyana. El gayo, kuku, kuku, me va a kantar asta manyana. Uno, dos, uno, dos, tres. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. Detras de la montanya, uno, dos, tres. Asentaron tres nanikos, uno, dos, tres. No komieron ni bivieron, uno, dos, tres. Asentaron i avlaron, uno, dos, tres. Kol akavod por este lavoro kon la mueva jenerasion. Pekado ke no estamos kontinuando esto. Si, siguro. De ke no se mete la autoridad a averiguar kon esto?